Šta si smiješ? Nešto mi promijenio, znam. Je li rekao? A, pa nema pojma. Jedan tu usta. Vrate, izbjegavaj da... Zeka kamerman. Pazi da ga ne daš. Samo snimaj kad budem dao gol. Ma važi da ćeš da macari. I da baciš u internet, brate. Aha, pa to bacam. Evo ovaj gol sad kad mu ga budem zalučio. Vidimo ko je bolji ovdje. Mamu mu jedan. Idemo Srbija! Pazi, trudite se, ovo bacaju na internet, vidi si ko je bolji. Idemo, brate. To! Joooo, kaki balon, brate. Jao. Zabela li mi igramo, brate. Evo ga! Evo ga! Ovo ima djelove noge. To! Koji ti kura, Ronaldo? Idemo, brate, to! Mamu mu jebem. Gdje će biti, bre? Parcel. Parcel. Pacem valjda je. U 45. ga primaš. Šta se guraš bre koju pičku materiju? Evo, za ovo guranje evo ti gol. Ti imaš palenicu, šta je to? Vidiš da ste pušta malo. Ovo žešćaka borba, novo doma. Brate, evo ga gol. Važi materi. Idemo svi na burek, masan kod čika pere. Bravo, Crnjo! Idemo! Aaaaaa! Ibrahimoviću, majmune! Anri! Faul sudija. Ajde da si glup. O majku ti jebem, pa gdje ćeš više? Šutira Ibrahimović. Sve strane. Jaaaa! Sam brani majmun. Ooo, evo. I sam nema došao do tebe. Šta si radi? Ništa, vodeća borba između dva brata. Uzite ovaj kolač, deko, uzmi. Udeš. Samo da kažem, ovo je zebancija. Puštam, brat.
Puštaj me, materi! Nema! Snimaj ga! Idemo! Nema zajebanci, ovo sve na internetu upada, YouTube! Ja. Ja ti dalje puštaj. Samo da vidimo usporeni snimak da dođemo do zaključka. Kakva je finta bila. Znači, lepo, to je sve ispraćeno, lepo. O, nema šta. Idemo dalje. Da vidimo šta će Barca uradi, koliko je samo? 70, nema, gotovo, kraj. Može samo da primi još jedan. Idemo. Bravo, momci. Da mi može! Evo ga, Dže ide! Džeja nema ništa. Ja sam i krivo što je primio gol. On bi se da poludi. Ajmo, idemo. Vidite šta radi Messi. Ništa. Ali! Okriznuo se na loptu. Nije zamesio Burek kako treba. Ništa, nije. On više voli masan da bude. On ne voli posam. Idemo, pa da, nema tu šta se traži. Mali je primio. Nema više šta da se traži. Još malo pa kraj, idemo. Evo ga još jedan, molim vas, slabo bilo, slabo. Evo ga, to je taj drugi! 2:0! Benzema! 90. minut! To, Alen, to! Ima čokoladu za ovo. Rade se nešto uz velikog Benzemu. Ovo je bilo, brate, finalu. Đole se nevjerovatno, kako se obrukao Đole. Puštanje Šaban. To je taj pro. Evo ti još jedan. Samo ako mi dozvoli vreme, molim vas. Nema više vremena, gotovo je sve. Završamo se, evo. Tutto finito! Da imamo sliku da pali,